ومن أظلم ممن عبدني لجنة أو نار لو لم أخلق جنة أو نارا أفلا أكون أن أطاع. Paling manusie ndeq naraq lile uleq Neneq. Manusie ndeq naraq lile uleq Neneq adalah beramal araq sekecet mele surge. Hah? Sekecetan beramal mele surge. Padahal araq boyaq surge niki ye ndeqman ie ruen. Hah? Araq boyaq ibadah, ibadah niki potongan. Araq boyaq sembahyang, sembahyang niki potongan. Mu araq sopoq kelompok, serung-serung surge taoq nike ngelimber. Beli taman surge, surge taoq ngelimber. Mu bengaq malaekat penjage surge. Teketuan siq malaekat. "من أنتم؟" Sai side ni? Mu berembe tadah sampe ni derajat? Dengan nyeke teperiksa leq padang mahsyar, mu side tiwah taoq. Nah, araq sebahagian manusie lemaq, ndeq ndait padang mahsyar, ndeq ndait siratal mustaqim, langsung surge lain tebeki siq Neneq. Ande ndeq tenggem aten manusie siq iblis, niscaya akan bisa melihat alam malakut. Bisa melihat malaikat saq leq langit. Amun dengan wali nime dateng ndeqman sugul nongkah tuan siq setaoq. Napi maksud tujuan jaq dateng, wah sembace sini ya. Teberajah ade saq tetep lap kesene. Kesene saro leq ati. Insyaallah. Ye kembe, sengaq kerepuk niki lueq. Ha? Kepeng, ye jari kerepuk. Ha? Kabah, ye jari kerepuk. Ha? Montor, ye jari kerepuk. No. Pokok setiap nyata mah jok ati di kerepuk, wah. No. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، اعطني محبتك ومعرفتك. Alhamdulillah, tesyukuri bahwa tiang pelungguh masih tekangen siq Neneq. Masih naraq umur, lengan umur niki mauq tiang pelungguh nambah kebaikan, nambah ibadah, nambah bekal untuk kehidupan setelah kematian. Sengaq lueq uleq Ramadan saq julu mauq puase, mauq terawih, tadarus sampe selese hari raya, namun uleq bulan saq niki kadang-kadang lueq semeton jari ndeq mauq mangkin hadapi Ramadan, ndeq mauq terawih, ndeq mauq puase, ndeq mauq ibadah. Sengaq juluan tepanggil siq Neneq. Baraq sekadi manik Neneq dalam Al-Qur'an, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان." شهر رمضان, bulan Ramadan, أنزل, diturunkan, فيه, في رمضان, leq bulan Ramadan, napi turunan? القرآن, Qur'an. Ramadan niki ie penuh siq barokah, sehingge kehidupan tiang pelungguh leq Ramadan niki barokah. Napi jaq tekeruit, napi jaq tegaweq barokah. Bebuke tiang pelungguh niki bebuke barokah. Nyaur, nyaur barokah. Napi jaq tegaweq, ie barokah selapuqan. Sengaq sesuai kance bulan-bulan yang barokah. Napi kenen barokah? Ziyadatul khair, nambah kebagusan, ie aran barokah. Nambah kebagusan, beromboq. Anin tegaweq sopoq kebagusan, beromboq kebagusan niki. Ie ampun dengan toaq laeq, ie aran base nie berkat. Dengan toaq laeq berkat. Amun base agame barokah. Beromboq. Misal, tiang pelungguh tundang temaulid oleq sopoq gubuk. Saq mule dateng dengan bale ajong doang jauq. Nimin tuleq dengan maulid, dateng bale berat jaq ajong. Sengaq ie araq berkat. Kemudian ibu-ibu andin tundang begawe siq batur, biase jauq setenge sadur beras. Nah, baris uleq-uleq nobung sadur. Mule ndeq naraq puntiq, uleq-uleq naraq puntiq. Nah, niki adalah ie aran berkat amun secare base dengan toaq. Amun base Arab, base agame adalah barokah. Nah, kehidupan tiang pelungguh leq Ramadan niki barokah. Sehat-sehat barokah. Sampe mesare tindoq masih barokah. Kan ie base Nabi, "Naumus shaimi ibadah." Tindoq dengan puase niki ibadah. Dakaq-dakaq jari bace napi-napi, pokok tindoq lapah, wah. Mauq tepale tindoq. Nah, ie pun, "Naumus shaimi ibadah," tindoq dengan puase adalah ibadah. Laguq tindoq saq wajar. Base Arab, base agame, qailulah, lebih teparan. Tindoq mane-mane sejam, ya paling lueq 2 jam. Ie kembe ape tesuruq tindoq, qailulah, adeq saq seger terawih, adeq saq seger tadarus. Ie ape tesuruq qailulah, tindoq kenjelo. Nah, niki ie saq ibadah. Laguq amun ndeq nie care taq tindoq, ndeq sesuai care tindoq, ndeq minaraq subuh, ingkah sembahyang subuh langsung telontah nyeke zohor. Ingkah sembahyang zohor, malik temelingket nyeke asar. Ndeq mingkah sembahyang asar, malik nyebul leq lawang. Nah, niki yang ndeq dapet barokah, nah, ndeq dapet ibadah. Ie puase tindoq aran. Nah, ie pun puase niki adalah ibadah. Tindoq niki adalah ibadah. Alhamdulillah, mangkin Ramadan Senin, Selase, Rebo. Karing empat jelo. Karing empat jelo ndeq lapah. Namun Kemis jaq nyampah leman. Nah. Nah. Nah, ie pun mangkin saq karing empat jelo niki adin saq maksimal care ibadah. Maksimal. Sengaq amun ndaq wikan, Ramadan niki rahasie kelebihan, baraq sekadi base Nabi, "Lau ta'lamu ma fi Ramadana, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Andin taoq siq umat kelebihan-kelebihan Ramadan, latamannau, niscaya mereka akan bercita-cita, an takuna sanatu kulluha Ramadan, adeq saq pul setaun niki jari Ramadan. Bulan Lebaran jari Ramadan, bulan Lalang jari Ramadan, bulan Haji jari Ramadan, Muharram, Safar, Rabiul Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, sampai dateng Sa'ban, adeq jari Ramadan. Laguq lantaran ndeq taoq tentang kelebihan Ramadan niki, ie ampun kebanyakan batur neminah tanggal 27 Jumadil tutuq. Nah, ati saq bau pakaian baru. Nah, padahal rahasia Ramadan niki beleq, lueq, laguq ndeq naraq wikan. Cuma ras kecet saq ben siq para ulama saq jelasan, mbie annal hasanata fihi mudha'afatun. Satu kebaikan tegawe oleh Ramadan, mudha'afatun, dilipat gandakan. Amun ndeq luar Ramadan, satu kebaikan tican 10. 10 upaq, 10 pahale. Sekadi baraq manik Neneq, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Sai-sai gawe satu kebaikan akan mendapat 10. Uleq bulan Rajab, tican 70. Uleq bulan Sa'ban, tican 700. Namun leq Ramadan, satu kebaikan tican 1000. Ande ndaq berusahe mangkin, modal serupie atau boyaq bati 1000. Modal 1000 atau boyaq bati 100.000. Badi-badi jaq begaq panggal taq meli saq julu. Kadang-kadang kamu tak mau. Ha? Baik saq mahal, modal beli, dagang atau saq enceh-enceh. Emas, misal, sampi, modal taq 1000, atau boyaq bati 1.000, sang begaq lelah. Karing saq bawaan malik kata dagang, dagang pelecing. Ha? Pelecing dagang, modal 1000, atau boyaq 100.000, bade-bade jaduan ndaq bansu. Ha? Nah, mangkin teberusahe jual beli leq Ramadan niki kance Neneq. Neneq kance jual beli. Berembe ntan jual beli kance Neneq Ramadan? Lewat ibadah. Sekeq gawe ibadah oleq Ramadan, insyaallah teben tebati siq Neneq 1000. Paham? Nah, ie tesyukuri. Saq kedue, wa ta'ata maqbulatun. Ketaatan leq Ramadan niki maqbulatun, diterima. Makbul. Napi jaq bentuk ketaatan tiang pelungguh ibadah, insyaallah pasti diterima. Ndeq naraq sie-sie. Saq penting ibadah niki adalah ie tepat nang tegawe. Ie tepat. Mbe kenen tepat? Ande misal terawih, babarabar terawih, laguq tepat. Dakaq babarabar laguq tepat, insyaallah teterima siq Neneq. Ie kenen cepat, tepat. Cepat, tepat. Biase namun sempurne, ain taq rukuk telu kali bace subhanallah. Laguq mangkin adeq sekali bace subhanallah, araq tumakninah, teterima siq Neneq. Niki berkat Ramadan. Nah, laguq mangkin amun naq becat laguq ndeq tepat. Berembe ntan, ni min tutuq ayat langsung rukuk. Nah, ndeqman tepeng tan nunduk, langsung melecat jok atas. Ndeqman tepeng melecat jok atas, ndeq momot, langsung ngerepuk jok bawah. Ah, niki jadi terima siq Neneq. Hah? Nah, niki adalah Ramadan. Saq ketelu, wad da'awati mustajabatun. Doe-doe tiang pelungguh niki mustajabah, diterima. Ndeq naraq tetolak doe tiang pelungguh. Baraq sekali manik Neneq, ie janjin ie memang, "Ud'uni astajib lakum." Bedoe nunas oleq aku jaq kebe. Innallah la yukhliful mi'ad. Neneq ndeq nuah piwal dengan janji. Amun nuah ie janjin Allah, pasti isiq janji. Mangkin tiang pelungguh niki tesuruq tebedoe, insyaallah tepati janji siq Neneq, pasti terima. Lebih-lebih uleq Ramadan. Cuma doe tiang pelungguh niki care terima bede-bede. Araq doe tiang pelungguh niki mangkin tenunas mueraq tao tican siq Neneq, mudah lupaq. Nike doh toaq lemaq betebe. Nah, araq kadang-kadang nunas rezeki, tican tebije. Nunas tebije, rezeki tican. Nunas rezeki kance bije, ndeq tebeng bije kance rezeki, kesehatan tebeng. Saq penting tiang pelungguh niki terima doe. Sehingga Allah Ta'ala terima doe tiang pelungguh niki sesuai dengan kemampuan. Mungkin araq tican rezeki, ye mudarat leq tiang pelungguh rezeki, ye pun ndeq tebeng. Tican misal bije, mungkin mudarat tiang pelungguh niki, ndeq tebeng bije. Engkaq terima bae, napi saq tican, ha? Ndeq kanggo merotes. Ha? Jadi dah mun tenunas, semai-mai dah tenunas. Ha? Dendeq perintah Neneq lalo. Ha? Biase kan harus teperintah. Perintah Neneq. Ha? Amun dah perintah Neneq, kebalik jari Neneq jari panjak, tiang pelungguh niki jari Neneq. Ha? Adeq saq tetep Neneq jari Neneq, panjak jari panjak. Ha? Napi manik Neneq dalam hadis qudsi? Dega. Lebih ekstrim. Napi manik? Ya ibna Adam, wahai anak Adam, tiang pelungguh, wahai manusie, ati'ni ma amartuka, wala tu'allimni ma yuslihuka. Taati perintah kaku. Wala tu'allimni ma yuslihuka. Dendeq ajah kaku saq solah leq kamu. Ha? Dendeq periajah. Laguq tiang pelungguh niki lueqan tante ngajahan. Ajah Neneq. Sembin tajah, mbin tesuruq, ye ndak? Ha? Nah, ye ampun pake naq bedoe-bedoe, adeq saq sembaik-baik naq bedoe. Sesuai kance kemampuan. Amun tiang pelungguh niki mangkin gelas, ye kadar kemampuan terima rezeki. Wadah baraq gelas kemampuan tiang pelungguh niki. Nunas aiq segelas. Laguq mangkin amun tiang pelungguh mangkin niki lah kadar kemampuan terima rezeki karunia Allah ukuran gelas, muat nunas aiq sember, mima tolo. Sedede. Ha? Nah, jadi sesuai kemampuan. Nah, waz-zunuba maghfurun. Dose-dose tiang pelungguh niki pasti diampuni oleh Ramadan. Saq 11 bulan dose tiang pelungguh niki ni min dateng Ramadan, langsung tetampuni. Ye kembeq? Sengaq Ramadan niki asal kalimat Ramadan. Ramadan. Amun secare bahase pondok pesantren, ie teromboq alif kance nun menjadi Ramadanu. Amun dah teromboq alif kance nun, ndeq kanggo baris due, ndeq kanggo baris bawaq. Amun bahase pondok pesantren, ie teparan ismul lazi la yansarif. Napi arti Ramadan? Al-ihraq. Napi arti al-ihraq? Al-ihraq adalah ihraquz zunub, membakar dosa. Dose saq 11 bulan niki tesedot siq Neneq. Ie ampun base Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Sai-sai cemuh, colok, seneng, kelebet, demen, entan dateng Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran, teharaman tesentuh awak siq nerake. Ndeqman terawih, sekedar cemuh doang. Ha? Nah, niki ruen kelebihan. Maka tesyukur mangkin tiang pelungguh niki masih tirup dateng muq Ramadan. Muq Ramadan niki endah lemaq leq jelo kiamat, Nanya bulan apa mangkin to jadi bulan. Masa, waktu. Lemaq uleq padang mahsyar, ante piaq jadi makhluk sini, ante piaq Ramadan. Berbentuk baraq makhluk. Ie kembeq, ie dateng tipaq tiang pelungguh. Jaq bile tiang pelungguh lemaq uleq padang mahsyar ngaku nie bahwa tiang pelungguh niki sambut Ramadan siq cemuh jolok seneng. Jadi saksi. Nah, nyambut, mangkin amun akhir Ramadan niki sampun ada cemuh. Hah? Suruh sedih, no. Hah? Sedih. Biasa batur. Kita ni doa kan. Alhamdulillah. Putu. Dengan dia nangis, no, di akhir Ramadan. Biasa lah ya, tiang terawih di Masjidil Haram. Tiang terawih zaman ai, toaq laeq. Tahun 81 sampai 86. Terawih, tiki Sudes jadi tu. Amun dah tanggal 29 mulai nah nangis betul. Kembeq nangis lantaran ada bilin siq Ramadan. Apa dikit mulai haram terawih, mulai pertama sampai terakhir no, kita tetap pol Masjidil Haram. Itu sibuk-sibuk siq makanan. Oleh teriki doang sepet repot. Amun uleq Masjidil Haram, cukup siq tebuke diki paling lueq lime telang kurme. Alat lime. Kemudian aiq Zam-Zam telu gelas, cukup. Laun jam 12 selesai terawih, ya ampun banyak nasi. Ain leq tiang pelungguh leq Lombok, ya. Selapuq siq sadaq. Ha? No leq kelewaq siq nekuwur, don Ambon tekuwur. Ambon don telantil tekuwur. Ha? Bareh nyengken telambat sembahyang magrib, siq beteloso leq Sri Lawang. Ha? Alik iya. Ina alik sembahyang magrib nerubis ni. Bareh juluq lima bis rebuk. Tunah lah kepiaq nolek. Ya, makin tiang melurut ni kita syukuri Ramadan ya masih araq. Unzila fihil Qur'an, diturunkan Al-Qur'an. Al-Qur'an niki uleq dunie taun tesebut aran Qur'an. Laeq nyeke saq masih uleq Neneq, ie teparan kalamun nafsi. Laisa biharfin wala sautin. Ndeq berhuruf, ndeq bersuare nyeke saq uleq Neneq. Nane minu araq Lauhil Mahfuz. Lauhil Mahfuz niki papan tulis. Papan. Mbe to tegantung Lauhil Mahfuz, uleq aras to tegantung. Berembe kebeleq Lauhil Mahfuz, bainas sama'i wal ard. Antare langit kance bumi ie kebeleq, tegaluh. Terus napi siq tulis? Kalam, ie paran. Pena, atom, berembe kebelon atom niki, bainal masyriq wal maghrib. Ie kebelo. Musai tegel, nindaq dengan tegel. Ie langsung nie nulisan diriq. Ani siq kuase Neneq. Ni minah tetulis Al-Qur'an niki selapuqan, uleq bismillah sampai dateng hudan linnas. Nah, engkah teparan kalamun nafsi, kalamun lafzi, ya. Wah berlafaz, wah. Uleq tanggal 27 bulan Ramadan, pas Lailatul Qadar, ie taun teturunan uleq Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah. Baitul Izzah niki gudang, gudang izzah aran. Tesimpen mbe taun Baitul Izzah, uleq langit dunie, langit saq paling bawaq. Ie araq gudang to aran Baitul Izzah, ie to tesimpen selapuqan Al-Qur'an saq 13 juz. Laguq ndeqman berupe buku. Pas ni minah tanggal 17 Ramadan, kenyengken Nabi berumur 40 taun 6 bulan 8 jelo, nyengken berkhaluat leq Gua Hira, leq atas gunung, Gunung Nur, Jabal Nur. Itu nyebo, tu leq puncak tao. Kocet, amun tenganjeng di semaiq nganjeng, tokol tentang sembahyang. Tiang bilang tao laeq taeq. Nah, niki ie tu berkhaluat Nabi Muhammad. Nah, nyeken saq berkhaluat pas tanggal 17 Ramadan, ie ampun bait siq malaikat Jibril ayat pertame Iqra jauq jok Nabi. Nah, dengan Baitul Izzah jok Nabi niki, ie teparan wahyu. Ni minah terima siq Nabi, muq ndeq naraq dengan Nabi ummi. Napi arti ummi? Nabi niki ndeq tao bace, ndeq tao nulis. Paran tao bace Nabi, ndeq tao bace. Kemudian nulis ndeq tao. Ie kembe ampun ndeq taoan bace siq Neneq, nulis siq Neneq. Adeq saq ndeq naraq persangkaan dengan kafir niki bahwa Al-Quran niki buatan Nabi Muhammad. Ie ampun ndeq tebeng tao nulis bace. Nah, ni minah terima siq Nabi, muq araq sahabat tao nulis, ie siq suruq nulis. Pire jaq ayat dateng tulis siq sahabat. Mbe taoq tulis, buku ndeqman araq, pabrik kertas ndeqman araq. Nah, uleq tulang onte taoq tulis, lendong onte, telapak kurme, uleq batu, mbe saq keras-keras taoq tulis. Uleq zaman Sayyidina Umar, belakon adeq saq tebukuan care. Laguq Abu Bakar ndeq, Abu Bakar saq besuruq, Sayyidina Umar ndeq mele, ndeq kayun, ie kembe siq ndeq naraq pesen dengan Nabi. Laguq khawatir Sayyidina Abu Bakar, lamun ndeq tebukuan mangkin Al-Quran niki jaq telang. Ie kembe menaq telang, sengaq saq apal-apal Quran niki lueq wah mate, lueq ninggal dunie. Nah, ie ampun tebukuan, araq sekeq. Nah, nyengkeng saq uleq Nabi laeq, Al-Quran niki ie macem-macem bacaan. Sesuai suku, sengaq uleq Mekah, uleq Madinah niki lueq suku. Nah, masing-masing suku niki ie lain agol. Base Arab jaloq lain agol. Berarti yang pelungguh ne mangkin. Padahal suku Sasak araq sekeq. Laguq ie lain agol masing-masing gubuk. Ha? Suranadi, Dangah, kance Karang Jangkung, ie jauq bete. Ha? Ndeq naraq beling-beling ngetur Karang Jangkung. Ha? No. Ie bede-bede. Nah, ie ampun laeq pas leq Sayyidina Utsman, lumbar perang jok luar negeri, Azerbaijan, uleq-uleq niki, muq sahabat sambil saq lampaq saling wade. Saling wade bacaan. Sopoq suku munin, "Aku paling solah bacaan." Suku saq lain munin masih, "Aku paling solah bacaan." Lamun side te solah, munin. Nah, akhir berindang Sayyidina Utsman. Berembe care, wah meno jaq harus satuan bacaan. Engkah mangkin lueq bacaan. Nah, disatukan bacaannya itu adalah dengan bacaan suku Quraisy. Nyangke mangkin. Nyangke mangkin, saq tebace siq tiang pelungguh niki suku Quraisy sipin bacaan. Muq araq saq lainan endah. Ie saq bace siq qori-qori. Ha? Qiraatus sab'ah. Kadang-kadang lempeng ie melingi-lingi angkat bacaan. Ha? Dengan kene wadduha ni wadduhe ni. Ha, niki kanggo tebace siq tiang pelungguh niki amun tewikan hukum. Ndeq kanggo nurutan. Kanggo tebace baq niki. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Nah, araq sebagian, "Siratal ladzina an'amta 'alaihimu," ni, siq bacaan, siq biluan mim. Ndeq kene 'alaihim, 'alaihimu. Nah, niki menunjukkan bahwa dialek suku niki berbeda-beda. Barakan tiang pelungguh mangkin. Coba lumbar jok ke Bilobante, ndeq ngerti-ngerti. Ah, engke beda dengan roja-roja. Apa yang kena? No. Kan, kan, seketi. Balik rumah. Dagang lekoq, belembah. Ye belembah dagang lekoq. Kacen due, muq sambil mentelah begelaq. Asing-asing telang belembah sekeq. Telang belembah sekeq. Akhir saling ngaku. Dua, dua niki pelembah rezeki. Mu saling ngaku, nah, aku epi no. Endi aku epi ni, meni ruan. Ya aku masih meni no ruan. Saling ngaku. Akhir teadili. Cara teadili mangkin, harus sopoq dengan jadi ngadili. Meninta. Nani sai saq paling juluq tutuq 10 kali kena pelembahku, pelembahku, iye wah epi. Akhir no. Seki oleh baju ngulek, seki oleh tengaq. Nah, soleh tengaq kasap, pelembahku, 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 tutuq 10 kali. Mulih baju mulek, pelembaranku, pelembaranku. Hah? Niki menunjukkan dialek masing-masing beda-beda. No. Nah, ya pun makin Al-Quran niki adalah bacaan suku Quraisy. Kemudian Al-Quran ada dua macam. Pertama, ayat Quran yang tertulis dan yang tersirat. Yang tertulis dan yang tersirat. Nah, saq 30 juz, 114 surat, 6666 ayat niki adalah ayat yang tersurat. Ayat Al-Quran yang tersurat. Amun tebaca ayat Al-Quran yang tersurat, tican tupaq siq Neneq. Satu huruf tebaca ayat Quran yang tersurat, tican tupaq siq Neneq paling kurang 10. Piran tebeng 10 apabila tebaca Al-Quran di naraq wudu. Amun naraq wudu tebaca Al-Quran yang tersurat, mauq selae satu huruf. Andai nyeken sembahyang tebaca Al-Quran yang tersurat, satu huruf tican tupaq siq Neneq 100. Misal mangkin Bismillahirrahmanirrahim, 19 huruf. Berarti amun teni naraq wudu tebaca Bismillahirrahmanirrahim, tican tupaq siq Neneq 10 kali 19, pire? 190. Amun naraq wudu tebaca Bismillahirrahmanirrahim, satu huruf tican tupaq selae, berarti selae kali 19. Pire? 475. No. Sekali tebaca Bismillahirrahmanirrahim dalam keadaan berwudu, mauq tupaq 475. Amun dalam sembahyang tebaca Bismillahirrahmanirrahim, satu huruf upaq naraq 100. Berarti amun 19 huruf, 100 kali 19, 1900. Nah, niki mauq tupaq amun tebaca Al-Quran yang tersurat. Nah, upaq niki, iye jaq bentek tiang pelungguh niki juk surge. Pedas? Iye jaq bentek tiang pelungguh niki juk surge, isiq upaq. Ha? Iye ram pahale. Menunjukkan bahwa amun tebaca Al-Quran yang tersirat, atau mauq pahale, atau mauq surge. Laguq mangkin amun tebaca ayat Al-Quran yang tersirat, nenten sekedar pahale kance surge, laguq saipin surge jaq temauq. Mangkin bi kayun. Saipin surge atau surge doang mauq? Bi kayun tibu. Hah? Saq paling solah adalah ipin surge. Iya paling solah. Amun tah mauq ipin, insya Allah mauq masuk surge. Hah? Amun tah mauq ipin, ipin juluq boyaq. Ipin juluq mangkin nyate mauq. Beraq maksud, beraq misal saq beraya. Ha? Siq ngoneq teberaya betaunan. Maka-maka ni mintari aro dini bebet kakak ane mi tangkong ke jauh ni. Jadi napa ke tangkong? Ha? Ipin milik. Amun tah mauq ipin jaq. Lalu tung. Nah, iye masih mangkin tiang pelungguh niki. Amun tebace ayat yang tersirat, sehingga yang tersirat niki dah tidak ada huruf, tidak ada suara. Iye saq amalan rahasie. Iye saq amalan rahasie. Maraq pengajian saq biase. Alif niki mangkin mbe taoqn tokol leq awak. Ba niki mbe taoqn tokol leq awak. Sin niki mbe taoqn tokol leq awak. Iye ndeq naraq huruf, ndeq naraq suare. Niki dah rahasie. Iye teparan ayat yang tersirat. Namun tah mauq mangkin tao amalan ayat yang tersirat niki, insyaallah jaq temauq saq ipin surge. Sehingga iye tujuan. Saq ipin surge jaq tujuan. Sampunan te, apan tujuan surge. Nabi manik neneq dalem hadis kudusi, "Wa man azlamu mimman abadani li jannatin aw narin, law lam akhluq jannatan aw naran, afala akunu an uta'a." Orang yang paling zalim, orang yang paling aniaya, orang yang paling tidak ada malu adalah orang yang menyembah aku karena ingin surga, ingin takut neraka. Paling manusie ndeq naraq lile uleq neneq. Manusie ndeq naraq lile uleq neneq adalah beramal naraq sekecet mele surge. Hah? Sekecetan beramal, mele surge. Padahal atau boyaq surge niki ye ndeqman ie ruen. Hah? Atau boyaq ibadah, ibadah ndeq potongan. Atau boyaq sembahyang, sembahyang ndeq potongan. Sehingga ie lueq wah mauq. Jari te manusie, ndeq tuah mesen oleq neneq jari manusie. Dengan rahmat, ridho Allah, iradat Allah, tiang pelungguh niki tepiaq jari manusie. Muq endah nimit jari manusie, ahsani taqwim, paling solah potongan. Ndeq naraq paling solah potongan siq selain siq manusie. Jadu tibu, paling solah potongan ite jari manusie. Bandingan kance sampi masih solah, solah ite. No. Sai-sai ndeq nyadu tan solah ite kance sampi, lemaq-lemaq coba nganjeng bediri, foto diri. Niki sekedar jari manusie doang, ndeq tuah mesen, tepiaq jari manusie. Nimin tuah jari manusie, nimin sugul dengan tian inaq, tican rezeki. Ndeq tuah nunas endah. Nimin sugul tiang pelungguh niki langsung bareng kance rezeki. Sendeq teman sugul aiq susu ninaq ndeqman araq. Laguq nimin tuah sugul langsung tiang pelungguh niki sugul langsung aiq susu ninaq. Sampi seolah-olah neneq bemanik, "Ni juluq kebem rezeki, aiq susu ninaq, sengaq gigi ndeqman bedoe. Lemaq mendah bedoe gigi jaq pian telengkomaq." Hah? No, gini nih, Bu. Wah, nganak, bije, langsung ragak gitu. Ndeq naraq. Hah? No. Ndeqman malik sayang, beleq saya lueq rezeki. Terus jangke mangkin, ate itung. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Ande jaq itung nikmat neneq, ndeq mesti mitung malik neneq. Muq mangkin sekecet, entan taq ibadah, mele te surge. Kan sama lebay. Iya ampun, malik neneq ibarat nike, ya. Nah, ya ampun, mangkin tiang pelungguh niki lewat ayat yang tersirat, insyaallah jaq temauq saq ipin surge, amun tah mauq ipin surge, dateng surge ne mauq. Hah? Nah, muq berembe entan mangkin amalan ayat yang tersirat, baraq pengajian saq biase. Hah? Pengajian biase. Lueqan momot, lueqan melenguq, lueqan mecuq. Hah? Takkan jande lueq, takkan jande lueq pupuk. Hah? Takkan jande lueq pupuk. Melenguq ah ngoneqan. Hah? Mecuq. Uleq bali, uleq bangke, uleq bali. Mbe jaq taoq. Ie mangkin teamalan adalah yang tersirat. Uleq sopoq waktu dalem riwayat, lemaq ni mindah tegulung langit niki baraq tipah. Kemudian bumi niki tegoncang, Gunung Rinjani kelep baraq kapas, baraq bulu. Demi noh bis mangkin, nah, terus tepindah jok Padang Mahsyar. Beleq Padang Mahsyar niki ite tetimbang, ite teperiksa. Ite tebeng buku. Mu araq sopoq kelompok, serung-serung surge taoq nyage ngelimber. Beleq taman surge, surge taoq ngelimber. Mu bengaq malaekat penjage surge. Teketuan siq malaekat. "Man antum?" Sai side ni? "Nahnu min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Kami ini adalah umat Nabi Muhammad. "Hal ra'aitumul hisab?" Wah mendait dengan tehisab tu, penghisaban, perhitungan, timbang, wah mendait, wah betimbang, wah teperiksa. Lah, ndeq wah. Ndeq dait. "Hal ra'aitumus sirat?" Wah mendait titi mustaqim. Lah, ndeq wah. "Bima wajadtum hazihi darajat?" Mu berembe tadah sampai ni derajat? Dengan nyage teperiksa leq Padang Mahsyar, mu side ti wah taoq. Nah, araq sebahagian manusie lemaq, ndeq ndait Padang Mahsyar, ndeq ndait siratal mustaqim, langsung surge lain tebeki siq Neneq. Napi jawaban? Saq teketuan siq malaekat, berembe tadah mampu angkaq bejulul jok ti, dengan teperiksa tu nyage timbang segale macem liwat siratal mustaqim, mu side ti taoq. Nah, ie pun bejawab, "Abadanallaha ta'ala sirran fid dunya wa adkhalanal jannata sirran fil akhirah." Nyengkeng saq oleq dunie lain ibadah secara sir, rahasie. Ndeq araq dengan naoq. Sampi Neneq mangkin tamaq jok surge secara rahasie. Ndeq araq dengan naoq. Malaekat ndeq naoq. Serung surge wah taoq. Ie kembe? Ie amalan rahasie, rahasie. Niki wah amalan rahasie. Melengono. Ini pegom-pegom. Hah? Ie amalan rahasie, Ibu. Hah? Kuatan nah melengo. Jadi kuat ngomel. Melengo. No. Sengaq melengo niki adalah ite bareng kance saq ipin surge. Nah, ya ampun, mangkin kembali jok Al-Qur'an. Al-Qur'an niki baraq manik Neneq dalem Al-Qur'an sendiri, "Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatul lil mu'minin." Wahai manusia, telah datang kepadamu peringatan dari Tuhanmu. Mau'izah. Mau'izah niki adalah iradatul khair lil ghair. Al-Qur'an niki termasuk mau'izah, peringatan. Tiang pelungguh niki peringatan saq dateng tebaraq siq Nabi araq due. Kemudian rombong siq ulama sekeq jari telu. Saq pertame adalah Al-Qur'an, saq kedue mate. Ie ampun base Nabi, "Taraktu fikum wa'izain natiqan wa shamitan." Aku tinggalkan kepadamu adalah dua penasehat. Natiqan, yang satu bisa berbicara, wa shamitan, yang satu adalah diam. An-natiqu Al-Qur'an, penasehat yang bisa berbicara adalah Al-Qur'an. Ie sampeang siq para ulama, siq tuan guru, siq ustaz. Nikilah Al-Qur'an adalah penasehat. Nah, saq kedue adalah al-mautu, yaitu as-shamitu al-mautu. Penasehat saq kedue ie tedoq. Napi saq tedoq? Dengan mati. Dengan mati niki adalah guru tiang pelungguh, penasehat. Ie kembe? Amun leq Al-Qur'an jari penasehat, napi mangkin status tiang pelungguh leq dunie, ie wah jari pedagang, Al-Qur'an jari penasehat. Jari pejabat, Al-Qur'an jari penasehat. Jari tani, Al-Qur'an jari penasehat. Angkaq ie ampun mangkin tiang pelungguh niki adeq teirup siq Al-Qur'an. Mongkaq siq Al-Qur'an, Bisuq beras siq Al-Qur'an, gelor siq Al-Qur'an, ngupi siq Al-Qur'an, melinggih siq Al-Qur'an, mesare siq Al-Qur'an, sampai segala macam bentuk kehidupan tiang pelungguh niki adeq isiq Al-Qur'an. Insya Allah hidup tiang pelungguh niki adalah tenang. Namun berpaling dengan Al-Qur'an, pada sekali manik Allah, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Sai-sai berpaling daripada Al-Qur'an, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka dia akan mendapat kehidupan yang sempit. Lueq jaq kepeng laguq sempit irap nirup. Lueq jaq harte bende laguq sempit irap nirup. Lantaran jauh dari Al-Qur'an. Nah, penasehat saq ketelu tipaq tiang pelungguh niki al-jismu, awak. Napi manik Neneq dalam Al-Qur'an, "Wa man nu'ammir nunakkishu fil khalqi afala ta'qilun." Siapa yang Kami panjangkan umurnya, nunakkishu, Kami akan kembalikan kejadiannya. Amun tah berumur 70 taun, tulak malik kejadian baraq kanak. Laeq kanak, masih tekanak, masih tekodiq, tetowoq. Hah? Tetowoq. Ndeq teleket tombak, tetujaqan. Nah, ni mintoh berumur 70 sampai 80 malik tekanak. Nah, menunjukkan bahwa awak niki adalah penasehat. Ie guru tiang pelungguh adalah awak. Mbe ruen amun wah bulun teputiq, ie tande. Amun wah penenteng kabur penyerioq, tande. Amun wah gigi tah bistri, tande. Ie jari guru, laguq kadang-kadang ndeq tuah tiang pelungguh die telengoq awak. Ha? Cume ite telengoq jap, solah doang. Ndeq tuah telengoq jap, adeq saq inget jok kematian. Ha? Sehingge sayan toaq nu sayan bajang. Ha? Sayan toaq nyangke berumur 80, sayan bajagangan. Ha? Ya ampun, beratur tiang saq biase, nah. Saq paling solah manusie adalah kanak bajang saq berkelakuan dengan toaq. Kanak bajang saq kelakuan dengan toaq. Araq pengajian hadir. Nu pegawean kaq dengan toaq. Ni min araq waktu sembahyang, segala macem ndeq uah lupaq. Niki paling solah kanak bajang adalah saq kelakuan dengan toaq. Laguq saq paling lenge manusie adalah dengan toaq saq kelakuan bajang. Wah berumur 80 masih peraik bulu. Hah? Dimbo tadi baru kecuit. Paling lenge dengan toaq. Hah? Padahal amun toaq niki, ie wah jari gurun tiang pelungguh. Hah? Ie jari gurun. Berembe entan, baraq unin dengan saq tao, anu, napi ongkat. Uban di kepala banyak yang bertabur. Pandangan mata sudah kabur. Kulit sudah lembek kayak lumpur. Gigi sudah banyak yang gugur. Tidak ada makan kecuali bubur. Pertanda sudah dekat kubur. Niki. No. Laguq ndeq tuah boye diriq. Hah? Ndeq tuah boye diriq. Ya, bermakin, ya penasehat. Nah, penasehat. Nah, niki adalah ya bermauizah. Qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifa'un lima fis sudur. Al-Quran niki adalah obat hati. Obat hati. Sehingga atin tiang pelungguh niki kerukut. Ha? Kerukut, makin poles isiq Al-Quran. Quran niki macem lueq. Bismillah masih Al-Quran. Allah masih kalimat Al-Quran. Segala macem. Ie situ poles atin. Wa hudan wa rahmatun. Nah, saq telu kalimat ayat niki basen ulama ahli tafsir dalam tafsir Sawi base mau'izatun termasuk syariat. Syifa'un lima fis sudur tarekat. Hudan wa rahmatun niki termasuk hakikat. Hudan niki adalah nurun yuqzafu fi qulubil kamilin yumayyizuna bihi bainal haqqi wal batil. Jadi, nur yang ditaruhkan dalam hati yang sempurna imannya. Yumayyizuna bihi, membedakan dengan Al-Quran, dengan nur itu adalah bainal haq wal batil. Oleq atin tiang pelungguh niki araq nur. Nah, amun araq nur, insya Allah kehidupan tiang pelungguh niki adalah baik. Nah, nikilah hudan wa rahmatun adalah termasuk hakikat. Sehingga nur niki, ie tame oleq atin. Nah, araq kadang-kadang nur niki tame, atau ada kadang-kadang nur niki sekedar sampe. Baraq basen Ibnu Athaillah dalam Hikam, "Anwarun uzina lahu fil wusul, anwarun uzina lahu fid dukhul." Ada nur cahaya sekedar sampai di hati, dan ada cahaya sudah masuk dalam hati. Nah, amun dah tame dalam hati, amun ati niki bercahaya, ati niki bersinar, otomatis lantong gerakan anggota badan niki adalah bercahaya. Tunduk. Nah, ie pun makin ati niki juluq ati saq bercahaya. Ye tepoles. Angkaq mun dengan wali, ndeq lueq ibadah nie. Ndeq mbaq tiang pelungguh. Lueq ibadah tahajud, sembahyang tasbih, ndeqman bace Al-Qur'an, ndeqman zikir. Amun dengan wali, ndeq lueq ibadah. Cume hal lueq dengan wali niki ie ngelap-elap. Napi siq nelap? Ie lap kesene, meke, cermin. Napi siq nelap cermin niki? Kesene cermin ati. Sing ati niki adalah ie berdebu, ie kotor, ie lueq kerepuk. Ie siq nelap siq nie. Lain tiang pelungguh, ndeq tuah lap ati. Cume kan awak niki saq macem mentan mele ibadah. Ha? Ie solah jaq. Ha? Solah lueq ibadah niki adalah syariat. Laguq amun hakikat tiang pelungguh niki adeq lueq-lueq entan ngelap-elap. Lueq entan ngelap-elap. Napi telap? Telap kerepuk saq araq oleq ati. Sing ati niki adalah ie bedoe kesene, bedoe meke. Ie ampun base Nabi, andin ndeq tenggem atin manusie siq iblis, niscaya akan bisa melihat alam malakut. Bisa melihat malaikat saq oleq langit. Amun dengan wali ndeqman dateng, ndeqman sugelan ongkah tuan siq setaoq. Napi maksud tujuan jaq dateng, wah sembace sini. Ie kembe? Sehingga setiap berandangan kance tiang pelungguh niki, berandangan kesene. Langsung kesene gambar. Ha? Sehingga amun dah kesene meke niki wah mones, mbe-mbe andang kesenggitang gambar. Andang Mekah kesenggitang gambar Mekah. Laeq terus tete. Leq deriki tao musim haji, selung-selung base, julat Arafah base. Ie julat Arafah, tetun julat Arafah ni milik dengan berhaji. Ie kembe, sengaq ie kesene niki Mekah tao. Ha? Mekah andang senggitan dengan julat leq Arafah. Nah, ie ampun mangkin tiang niki teberajah. Teberajah adeq saq tetep lap kesene. Kesene saq araq oleq ati. Insya Allah. Ie kembe, sengaq kerepuk niki lueq. Ha? Kepeng, ie jari kerepuk. Ha? Kabah, ie jari kerepuk. Ha? Montor, ie jari kerepuk. Pokok setiap nyatame jok ati ni kerepuk, wah. Nah, ie ampun bagi kuat antuk lap, ha? Memang dia ni dikerepuk aja. Ni tao dikerepuk. Cuma adeq saq gendem, ha? Gendem ngelap-elap. Insya Allah, cleaning service. Teberajah di cleaning service. Ngelap-elap. Insya Allah. Mauq. Mauq. Napi atau mauq? Mauq kemuliaan. Sehingga derajat. Nah. Laguq inget deh. Inget, iniq tinjot lemaq. Amun dah biase lap kerepuk niki, muq mones, kadang-kadang lemaq ndeq tesadar. Ndeq tesadar. Paran tejogang. Ndeqn ie uni, ndeqn ie entan. Hah? Laguq ndeqn tinjot. Sengaq ie tande tiang pelungguh niki uwah bersih. Napi basen ulama? "La yablughu ahadun darajatal haqiqati hatta yasyhada alfu siddiqin zindiqun." Ndeqn iniq sampe sopoq manusie derajat hakikat, derajat kewalian, amun ndeqman saksian siq 1000 dengan saq solah bahwe nie nu adalah ie kapir zindik. Menyimpang dengan agame pegawean. Ah. Nah, masih cap-cap ya. Masih cap-cap pegawean, cap ati deman. Nah. Anti lemaq. Ah, araq ijin neneq. Lain wah kelampan. Lain wah kelampan, wah. Kadang betangko. Kadang betangko. Tokol terus peken ton tokol. Hah? Keluaran salah. Nah, niki tiang pelungguh, mangkin inti adalah rajin-rajin ngelap, nggih. Kan wah araq pengelap. Kan araq pengelap. Iya, masih lap tu. Hah? Insyaallah, amun tetep kadu lap. Ada kali separuh sih simpan dah lap. Biasa lah sih simpan dari lemari. Hah? Ni payah kadu. Hah? Dari lap niki iya kadu mangkin, nah. Mbe-mbe lumbar, mbe-mbe taoq tetep tengelap. Untuk sekedar niki atur nggih. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.